Syalom, horas ma hubanta ganupan inang ija pe marianan sonari on. Selamat bertemu kembali di acara PA Wanita yang diadakan setiap hari Selasa. Yang dikasihi Tuhan, inang di mana pun berada, hari ini kita akan membuat ibadah berbeda dari biasa, karena setiap minggu kelima kita akan mengadakan kebaktian pujian penyembahan seksi inang GKPS Padang Bulan. Jadi mari kita siapkan hati kita untuk menikmati puji-pujian, menikmati hadirat Tuhan, doa dan juga bahkan firman Tuhan yang akan disampaikan oleh Bapak Pendeta S.R. Girsang. Dan tema kita pada hari ini adalah ibadah yang murni. Mari kita ambil waktu teduh sejenak, berdiam diri di hadapan Tuhan, mempersiapkan hati kita untuk mengikuti kebaktian pada sore hari ini. Mari berdoa secara pribadi. Amin. Saat ini mari memuji Tuhan, Allah kita yang besar. Dia telah memberi Putranya Yesus Kristus untuk menebus dosa manusia yang sangat keji dan menjadi jaminan bagi kita untuk beroleh hidup yang kekal. Terpujilah Allah, hikmat-Nya besar. Terpujilah Allah, hikmat-Nya besar, begitu kasih-Nya tuk dunia cemar, sehingga diberilah Putra-Nya kudus, mengangkat manusia serta menebus. Pujilah, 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 buatlah dunia bergemar, bergemar, mendengar suara-Nya. Dapatkanlah Allah demi Putra-Nya, beri puji pada-Nya sebab hikmat-Nya. Dan darah Anak-Nyalah yang menebus mereka yang yakin akan janji yang kudus. Dosanya betapapun juga keji, dihapus oleh-Nya, dibasuh bersih. Dan darah Anak-Nyalah yang menebus mereka yang yakin kan janji kudus. Dosanya betapapun juga keji, dibasuh oleh-Nya, dibasuh bersih. Pujilah, pujilah, buatlah dunia bergemar, bergemar, mendengar suara-Nya. Dapatkanlah Allah demi Putra-Nya, beri puji pada-Nya sebab hikmat-Nya. Tiada terukur besar hikmat-Nya, penuhlah hatiku sebab Anak-Nya. Tiada terukur besar hikmat-Mu, ya Tuhan. Tiada terukur besar kasih-Mu kepada kami. Kami mau terus memuji-muji Tuhan. Kami mau terus menyembah Tuhan di dalam kehidupan kami. Kami mau memberikan dan menyerahkan hati kami saat ini, Tuhan. Biarlah Engkau memenuhi hati kami dengan hadirat-Mu, membawa kedamaian, ketenangan, dan kekuatan dalam hidup kami. Sertailah ibadah kami dari awal sampai akhirnya. Kiranya nama Tuhan dimuliakan dan kami juga Engkau berkati. Terpujilah Engkau, Tuhan. Berkati juga hamba-Mu yang akan menyampaikan firman, supaya Tuhan mengurapi dan menolong dia juga menyampaikan firman buat kami pada sore sampai malam hari ini. Terpujilah Engkau, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Inang yang dikasihi Tuhan, kita sudah memuji Tuhan. Saat ini kita akan masuk lebih dalam lagi, menikmati hadirat Tuhan, masuk lebih dalam lagi menyembah Tuhan di dalam doa-doa penyembahan kita. Sebelum kita angkatkan puji-pujian penyembahan kita, saya akan membacakan bagian dari firman Tuhan dari Yesaya 40 ayat 25 sampai ayat yang ke-28. Dengan siapa hendak kamu samakan Aku? Seakan-akan Aku hendak seperti dia, firman Yang Maha Kudus. Arahkanlah matamu ke langit dan lihatlah siapa yang menciptakan semua bintang itu dan menyuruh segenap tentara mereka keluar, sambil memanggil nama mereka sekaliannya. Satu pun tiada yang tidak hadir, oleh sebab Ia Maha Kuasa dan Maha Kuat. Mengapakah engkau berkata demikian, hai Yakub, dan berkata begini, hai Israel? Hidupku tersembunyi dari Tuhan, dan hakku tidak diperhatikan Allahku. Tidakkah kau tahu? Dan tidakkah kau dengar? Tuhan ialah Allah kekal yang menciptakan bumi dari ujung ke ujung. Ia tidak menjadi lelah dan tidak menjadi lesu. Tidak terduga pengertiannya. Bila kulihat bintang gemerlapan dan bunyi guruh riuh kudengar, maka jiwaku pun memuji-Mu, ya Tuhan. Sungguh besar Engkau, ya Allahku. Maka jiwaku pun memuji-Mu. Mari kita angkatkan pujian dengan sepenuh hati. Bila Kulihat Bintang Gemerlapan. Bila kulihat bintang gemerlapan. Benar ya Tuhan. Dan bunyi guruh riuh kudengar. Ya Tuhanku, ya Tuhanku, tak putus aku heran melihat ciptaan-Mu yang besar. Maka jiwaku, maka jiwaku pun memuji-Mu. Sungguh besar Kau Allahku. Maka jiwaku pun memuji-Mu. Sungguh besar Kau Allahku. Ya Tuhan, pabila kurenungkan. Ya Tuhanku, pabila kurenungkan pemberian-Mu dalam Penebus, ku tertegun jiwaku pun memuji-Mu. Maka jiwaku pun memuji-Mu. Sungguh besar, sungguh besar Kau Allahku. Maka jiwaku, maka jiwaku pun memuji-Mu. Sungguh besar Kau Allahku. Mari ambil waktu tenang di tempat masing-masing. Berdiam diri di hadapan Tuhan. Membiarkan Roh Tuhan menolong kita menikmati hadirat Tuhan yang Maha Kudus. Bukan karena kita benar, bukan karena kita rohani, tapi karena Tuhan memperlayakkan kita untuk menikmati hadirat yang kudus. Siapakah kita? Mari menutup mata, berdoa secara pribadi. Bagaimanakah kita tidak akan kagum melihat ciptaan Tuhan yang besar, yang begitu sempurna? Siapakah yang dapat seperti Allah? Tidak ada. Dengan apakah kita dapat menyamakan Allah? Tidak ada. Terlebih lagi ketika kita merenungkan bagaimana Allah begitu mengasihi kita, begitu mengasihi manusia yang berdosa ini, hingga Allah memberikan Putra-Nya yang demikian dikasihi, Yesus Kristus, mati di salib untuk kita, untuk menebus hidup manusia, sehingga kita beroleh jaminan hidup kekal, kita memperoleh harapan masa depan. Mari menyembah Tuhan sebagaimana ada kita. Mari menyembah Tuhan sesuai pengenalan kita akan Tuhan. Mari katakan kepada Tuhan, mari sembah Dia di dalam doa-doa kita. Maka jiwaku pun memuji-Mu. Sungguh besar Kau, Allahku. Maka jiwaku pun memuji-Mu. Sungguh besar Kau, Allahku. Allah yang lebih besar dari permasalahan kita saat ini. Allah yang lebih besar kasih-Nya dari cinta siapa pun yang kita rasakan saat ini. Mari menyembah Tuhan. Kita akan angkatkan lagu ini, refrain kan. Maka jiwaku pun memuji-Mu. Kita menyanyikan dengan sepenuh hati. Kita ekspresikan di tempat kita masing-masing, menyanyikan lagu ini. Maka jiwaku pun memuji-Mu. Sungguh besar Kau, Allahku. Maka jiwaku pun memuji-Mu. Sungguh besar, benar ya Tuhan, Kau Allah. Saat ini kita akan menaikkan ucapan syukur. Baik ucapan syukur secara pribadi, baik juga ucapan syukur untuk pelayanan wanita ataupun pelayanan inang di gereja kita. Untuk itu mari kita persiapkan hati kita untuk kembali sejenak mengingat-ingat kebaikan Tuhan yang pasti tidak akan cukup waktu untuk melukiskannya. Kita mau bersyukur. Kita mau berterima kasih kepada Tuhan. Ku bersyukur sebab Engkau setia. Aku mau memuji-Mu karena Engkau sangat baik. Ku bersyukur. Ku bersyukur. Amin ya Tuhan. Sebab Kau setia. Ku memuji-Mu. Ku memuji-Mu karena Engkau sangat baik. Karena Kau sangat baik. Mulialah nama-Mu. Ku tinggikan, ku agungkan selama hidupku. Ku bersyukur, sekali lagi kita nyanyikan lagu ini. Sambil mengingat-ingat kebaikan Tuhan. Ku bersyukur sebab Kau setia. Ku memuji-Mu. Engkau baik, Tuhan. Karena Kau sangat baik, mulialah nama-Mu. Ku tinggikan, ku agungkan selama hidup. Ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan. Ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur. Ku bersyukur Bapa. Ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur, Tuhan. Kembali, mari bercakap-cakap dengan Tuhan, berbicara dengan Tuhan saat ini, mengatakan, "Terima kasih, Tuhan. Aku bersyukur kepada-Mu, Tuhan." Saya akan memandu ucapan syukur kita untuk semua inang mendoakan di masing-masing tempat. Mari berdoa bersyukur untuk pekerjaan kita, usaha yang kita lakukan. Mari bersyukur untuk keluarga, untuk suami, anak-anak, Mungkin ada mertua yang tinggal dengan kita, atau saudara, sanak saudara yang ada dengan kita. Mari bersyukur kepada Tuhan kecukupan tiap-tiap hari yang Tuhan berikan kepada kita. Jika ada pun saat ini hal yang selalu dan terus digumulkan, mari bersyukur kepada Tuhan atas hal tersebut, dengan percaya bahwa segala sesuatu mendatangkan kebaikan. Waktu Tuhan yang terbaik. Mari bersyukur kepada Tuhan. Karena di balik semua pasti ada rancangan Tuhan yang indah. Mari bersyukur kepada Tuhan. Mari bersyukur untuk pelayanan seksi inang di gereja kita. Mari bersyukur buat semua pengurus seksi inang di jemaat yang bekerja untuk menolong kita pengadaan PA setiap hari Selasa dan perkumpulan-perkumpulan yang dilakukan. Mari bersyukur untuk inang pengurus di sektor masing-masing. Mari bersyukur buat mereka yang melalui mereka juga kita bisa bertumbuh iman percaya kita melalui PA-PA di sektor. Mari bersyukur buat sahabat-sahabat kita sebagai inang. Kita mungkin punya banyak sahabat, banyak teman-teman yang menjadi support bagi kita. Mari bersyukur buat mereka masing-masing. Banyak sekali yang kita syukuri. Bersyukur buat teman-teman satu pelayanan yang membuat kita gembira ketika mereka menjalin kerjasama dengan kita, sehingga kita bertumbuh bersama-sama melayani Tuhan. Mari terus bersyukur. Terima kasih, Tuhan. Inilah ucapan syukur kami. Kami tahu lebih dari hal yang kami sebutkan pada saat ini. Lebih dari itu, banyak sekali hal yang sangat-sangat pantas kami syukuri. Bahkan hidup kami pun adalah ucapan syukur kepada Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Inilah ucapan syukur kami. Ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan, buat kasih setia-Mu. Ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur. Ku bersyukur Bapa, ku bersyukur Tuhan, buat kasih setia-Mu di dalam hidupku. Ku bersyukur, ku bersyukur, ku bersyukur, ku bersyukur, ku bersyukur. Tuhan. Inang yang dikasihi Tuhan, begitu banyaknya kebaikan Tuhan dalam kehidupan kita. Bahkan hidup kita pun adalah hanya karena anugerah Tuhan. Namun dalam kenyataan kehidupan kita, kita seringkali tidak taat kepada Tuhan. Sehingga setiap orang ketika ada menyatakan dirinya tidak berdosa, menyatakan dirinya suci, menyatakan dirinya lebih benar, menyatakan dirinya lebih baik daripada orang lain, sesungguhnya dia sedang berdusta. Karena sebenarnya kita semuanya anugerah Tuhan yang mengampuni kita. Karena kita adalah sesama orang berdosa yang mungkin sering saling menyakiti orang lain dengan perkataan, dengan perbuatan. Untuk itu saat ini kita mau mengaku di hadapan Tuhan, jujur di hadapan Tuhan. Tuhanku, bila hati kawanku terluka oleh tingkah ujarku dan kehendakku jadi panduku, ampunilah. Tuhanku, bila hati kawanku terluka oleh tingkah ujarku dan kehendakku jadi panduku, ampunilah. Mari mengaku di hadapan Tuhan, membiarkan Roh Kudus menyatakan hal-hal yang harus kita akui di hadapan Tuhan dengan jujur dan terbuka. Karena Tuhan Maha Pengampun akan menolong kita. Jikalau tuturku tak semena. Jikalau tuturku tak semena dan aku tolak orang berkesah, pikir dan tuturku bercela, ampunilah. Mari kita akui di hadapan Tuhan, ketika kita tidak lagi mau mengasihi orang lain. Tidak mau mengampuni orang lain. Mintalah pada Tuhan. Tuhan menolong kita untuk mengasihi orang lain. Mintalah pada Tuhan untuk kita bisa mengampuni orang lain. Karena sesungguhnya pun kita adalah orang-orang yang diampuni dosa dan kesalahannya. Dengan mengingat janji firman Tuhan, ketika kita mengaku dosa di hadapan Tuhan, maka Allah adalah setia dan adil, sehingga Ia akan mengampuni segala dosa-dosa dan kesalahan kita. Mari bersyukur untuk pengampunan yang Tuhan beri. Sukacitalah hati kita, damailah hati kita ketika kita sudah mengaku di hadapan Tuhan. Biarlah kiranya Tuhan terus menolong kita untuk mengasihi orang lain. Kita aminkan pengampunan yang Tuhan berikan. Dengan sungguh hati kita mengatakan, "Dan hari ini aku bersembah, berikanlah daku kasih mesra-Mu." Dan hari ini aku bersembah serta pada-Mu Bapa berserah, berikan daku kasih-Mu mesra. Amin. Amin. Terima kasih Tuhan. Saat ini kita akan bersama-sama berdoa, bersyafaat untuk topik-topik doa yang sudah akan kita doakan bersama nanti. Mendoakan pergumulan-pergumulan pribadi dari masing-masing inang yang menyampaikan topik doa, berdoa untuk pelayanan, berdoa untuk bangsa dan negara. Mari kita siapkan hati kita. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan. Apa pun yang menjadi pergumulan kita saat ini, ini janji firman Tuhan. Tuhan memberi kekuatan. Tuhan memberi kekuatan. Tuhan memberi kekuatan sehingga kita dapat menanggungnya. Mari kita angkatkan pujian ini. Penolong yang selalu setia memenuhi keperluanku. Penolong yang selalu setia. Amin, Tuhan. Memenuhi keperluanku. Tak pernah Dia mengecewakan. Yesusku tak pernah gagal. Segala perkara, segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan. Dia yang memberi kekuatan. Tuhan Yesus penolong dan sahabat. Tetap percaya, tetap percaya, Tuhan setia. Segala perkara, segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan. Tuhan Yesus penolong dan sahabat. Tetap percaya, Tuhan setia. Lebih sungguh lagi, segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia. Segala perkara dapat kutanggung. Amin ya Tuhan. Di dalam Dia yang memberi kekuatan. Tuhan Yesus penolong dan sahabat. Tetap percaya, Tuhan setia. Tetap percaya. Tetap percaya, Tuhan. Sekali lagi, tetap percaya. Tetap percaya, Tuhan setia. Terima kasih, Tuhan. Kita berdoa. Di dalam anugerah kasih setia-Mu, Tuhan, kami bersyukur untuk kebaikan Tuhan di dalam setiap kehidupan kami pribadi lepas pribadi. Kami bersyukur ya Tuhan, di sore hari ini kami boleh sama-sama menikmati kebaikan Tuhan di dalam ibadah PA Inang setiap hari Selasa ya Tuhan. Terima kasih, kami sungguh bersyukur ya Bapa, untuk setiap anak-anak Tuhan yang masih tetap memiliki kerinduan untuk tetap melayani Tuhan, untuk terus mengingatkan kami Bapa, untuk kami senantiasa diingatkan untuk terus memiliki persekutuan yang indah bersama dengan Tuhan. Terima kasih ya Bapa, kami sungguh bersyukur untuk setiap pergumulan yang boleh Tuhan izinkan di dalam kehidupan kami setiap inang ya Tuhan. Karena kami percaya Tuhan, Engkau tidak pernah meninggalkan kami. Bersama-Mu Tuhan, kami boleh melalui setiap perkara. Karena Tuhan yang menolong kami, Tuhan yang memampukan kami. Tuhan Yesus yang baik, pada sore hari ini Bapa, kami juga rindu untuk menaikkan setiap doa dan kerinduan kami. Kami berdoa ya Tuhan, untuk Indonesia. Biarlah Tuhan, Indonesia tetap di dalam rencana Tuhan. Apa yang Tuhan mau terjadi di dalam kehidupan bangsa kami ini Tuhan. Biarlah Bapa, Engkau memakai terus anak-anak Tuhan. Engkau berkati pemerintah kami Tuhan. Engkau pakai pemerintah dari pemerintahan tertinggi hingga ke desa-desa ya Tuhan. Biarlah Bapa, tetap Tuhan nyatakan apa yang Tuhan mau terjadi di dalam kehidupan kami. Apa yang Tuhan mau mereka kerjakan untuk Indonesia. Biarlah Tuhan memberkati mereka, pemimpin kami. Tuhan Yesus yang baik, kami juga mau berdoa ya Bapa, untuk rencana pemerintah untuk memindahkan ibu kota. Biarlah Tuhan, Tuhan terus yang berkarya. Kami mohon Tuhan, setiap rencana-rencana yang mereka akan buat, Engkau senantiasa menyempurnakannya ya Bapa, sehingga yang terbaik terjadi di dalam perencanaan pemindahan ibu kota ya Tuhan. Bapa di sorga, kami juga mau berdoa ya Tuhan, kondisi Indonesia saat ini yang masih dilanda oleh COVID ya Tuhan, sehingga kami masih melakukan segala sesuatunya dengan online ya Bapa, melakukan ibadah online, melakukan sekolah online ya Tuhan. Biarlah Tuhan kami boleh menikmati segala sesuatunya dengan kami terus belajar, terus belajar untuk menikmati segala sesuatu yang terjadi saat ini, dengan terus mengandalkan Tuhan di dalam kehidupan kami. Kami berdoa Tuhan untuk anak-anak sekolah yang masih online Tuhan, bahkan ada sebagian yang tatap muka. Biarlah Tuhan di dalam proses belajar seperti apapun yang terjadi pada saat ini, proses belajar yang mereka hadapi saat ini Tuhan, biarlah Bapa mereka boleh tetap semangat, mereka boleh tetap dengar-dengaran akan guru mereka, dengar-dengaran akan orang tua mereka, sehingga anak-anak tetap dipersiapkan Tuhan untuk menjadi pemimpin di masa yang akan datang. Tuhan Yesus yang baik, kami juga mau berdoa ya Bapa, untuk anak SMA kelas 3 yang akan mengikuti ujian akhir nasional ya Tuhan. Berkati persiapan mereka ya Tuhan. Berkati apapun usaha yang mereka lakukan untuk mendapatkan hasil yang terbaik. Biarlah kiranya itu semua ya Bapa, tetap menyenangkan hati Tuhan. Bapa di sorga, kami juga mau berdoa ya Tuhan, untuk saudara-saudara kami mungkin yang masih ada terpapar corona ya Tuhan. Kami mohon Tuhan Yesus, kiranya Tuhan yang memulihkan, Tuhan yang menyembuhkan, bahkan Tuhan yang memberkati setiap keluarga yang saat ini mungkin sedang terpapar corona ya Tuhan. Biarlah mereka tetap berpengharapan hanya kepada Tuhan, karena Tuhanlah tabib yang ajaib bagi kami. Tuhan Yesus yang baik, kami juga mau berdoa ya Tuhan, untuk Inang Nyonya Jamurdin ya Tuhan. Engkau melihat bagaimana inang ini di dalam menjalani kesehariannya. Bahkan Engkau tidak pernah meninggalkannya sekalipun, Tuhan. Biarlah Bapa, di dalam pergumulannya saat ini, di dalam sakit penyakit yang dia alami, Tuhan, satu hal yang kami rindukan, Bapa, biarlah Tuhan, inang ini tetap setia kepada Tuhan. Inang ini tetap mengandalkan Tuhan di dalam kehidupannya. Karena Tuhan tidak pernah meninggalkan dia. Di dalam kondisi seperti apa pun Tuhan, Tuhan tidak pernah meninggalkan inang ini. Berkati juga ekonominya ya Bapa, berkati juga keluarganya, berkati juga anak-anaknya ya Tuhan. Sehingga inang ini boleh bersukacita, boleh berbahagia di dalam kondisi apa pun yang dia alami pada saat ini. Tuhan Yesus yang baik, kami juga mau berdoa ya Tuhan, untuk Dwina Natalia Damanik ya Tuhan, putri dari Bapak Sintua Manahan Damanik yang mengikuti Diklat Kejaksaan Republik Indonesia selama 10 hari, Tuhan. Biarlah Bapa, Engkau terus yang menjadi andalan di dalam kehidupannya, agar dia terus mengandalkan Tuhan di dalam apa pun yang dikerjakannya selama diklat. Kiranya Tuhan memberkati kesehatannya juga, bahkan di dalam perjalanannya juga. Kiranya Engkau memberkati ketika berangkat dan juga kembalinya juga setelah diklat ya Bapa. Tuhan Yesus yang baik, ini kami ya Tuhan, segala doa dan permohonan kami Tuhan, kami serahkan hanya kepada-Mu. Dan kami juga mau berdoa Tuhan, untuk ibadah PA Inang hari Selasa mendatang Tuhan. Biarlah kiranya Tuhan yang terus memberkati dan terus mengajari kami, mengingatkan kami, untuk kami boleh memiliki kerinduan, untuk kami boleh terus belajar firman Tuhan, agar kehidupan kami semakin indah di hadapan-Mu ya Tuhan, agar kehidupan kami boleh menjadi istri yang luar biasa, istri yang bijaksana sesuai dengan kehendak Tuhan, dan boleh menjadi ibu yang memiliki hikmat dan kebijaksanaan daripada Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Ini kami ya Bapa, kami yang tidak sempurna ini, kami yang penuh dengan dosa ini, datang kepada Tuhan. Kiranya Tuhan terus campur tangan di dalam kehidupan kami. Terpujilah nama-Mu Bapa, di dalam nama Yesus kami berdoa, kami bersyukur. Amin. Saat ini kita akan mendengarkan firman Tuhan yang akan disampaikan oleh Bapak Pendeta S.A. Girsang. Mari kita siapkan hati kita melalui pujian yang akan kita nyanyikan. Hata-Mu ale Tuhanku, ai do arta siharganan. Sai palongkot ma bai uhurhu, ase tambah haporsayaonku. Mari kita menyanyikan lagu ini dengan semangat. Sai parorot Ham ma au, sai paringgas Ham ma uhurhu, na horahan bani podahMu. Dodingkon hita ayat na paduahon, Ale Jesus sai kawahkon. Ale Jesus sai kawahkon, sai parorot Ham ma au, sai totap haporsayaon mangiankon uhurhon, sai paringgas Ham uhurhu, manangihon hata ai, sai horahan bai podahMu, songon si Maria ai. Martonggo ma hita. Naibata Jahowa Bapanami, marhiteihon Tuhan Jesus Tuhannami, ipuji ipasangap hanami Ham Tuhan, halani tongtong do iparuhurhon Ham hanami kuriaMu, mambahen hadearon, mambahen hagoluhannami. Tong ipasingat Ham hanami marhitei hataMu, ase totap goluhnami on romban hubani harosuh ni uhurMu. Ijon idah Ham Tuhan, martumpu na siinang i kuriaMu i Padang Bulan on, mangadongkon partumpuan pemahaman Alkitab tiap ari Selasa. Domma sirsir uhurnami manangar Ham marhitei hataMu in. Podahi Ham ma tongon hanami Bapa, ase ipasangap hanami Ham, janah goluhnami on pe totap lambin harosuh ni uhurMu, lambin dear i lobeiMu. Tangihon Ham hanami ibagas goran ni Tuhan Jesus Tuhannami. Amen. Horas ma banta ganup, khususni nasiam inang i kurianta i GKPS Padang Bulan. Malas uhurta, age pe lang tumpu hita i gereja, songon na ihasiholhon hita namin, tapi gabe dalan ni Tuhan do homa adong media na boi padomuhon hita tong ibagas kebaktian pakon sagala kegiatan-kegiatan bergereja das hubani panorang sonari, age pe domma 2 tahun dokah ni naborit COVID-19 i tonga-tonga ni dunianta. Tarima kasih ninta hubani Tuhan, age ibagas bok ni ari on, boi tumpu nasiam inang atap i rumah ni be pe, tapi ibagas i lobei ni Tuhanta, tumpu do hita haganupan ai sada, asal ma ipabulat hita uhurta hubani. Bahan PA nasiam inang santorap on, ai ma humbani buku Jakobus bindu 1, ayat 26 pakon 27. Pondok do ayat on, tapi kaya tumang, anjaha halani ai ma porlu irenungkon hita, isimak hita, aha ma deba na sihol hatahon ni Tuhanta hubanta marhiteihon ni hatani on. Jadi hubasa ma na tarsurat bani Jakobus bindu 1 ayat 26 pakon 27. Anggo adong na mangkatahon ibagas uhurni na daulat ia, hape lang irante dilahni, ipaoto-oto do uhurni ai, na parsuma do parugamaonni ai. On do parugamaon na borsih, anjaha na so dong sihataon bani uhur ni Naibata, Bapa in. Ai ma manorih na tading maetek ampa na mabalu ibagas hamarsikonni, anjaha manjaga diri ulang butak marhite dunia on. Ase lambin tangkas age hubasa ibagas hata Indonesia. Ibagas hata Indonesia nini sonon: Jikalau ada seorang menganggap dirinya beribadah, tetapi tidak mengekang lidahnya, ia menipu dirinya sendiri, maka sia-sialah ibadahnya. Ibadah yang murni dan yang tak bercacat di hadapan Allah, Bapa kita, ialah mengunjungi yatim piatu dan janda-janda dalam kesusahan mereka, dan menjaga supaya dirinya sendiri tidak dicemarkan oleh dunia. Wah, ma tangkas marhiteihonnya. Age pe hira-hira dua hal do na tangkas ijai, ai ma na parlobei manjaga dilah, pakon na paduahon, ai ma mangurupi, khususni na tading maetek pakon na mabalu. Tapi sasintongni adong dope na patoluhon, age pe agak tersembunyi, agak ponop ibani ujung ni ayat 27 ai, ai ma na manobut sonon. Nini nongkan, anjaha manjagai dirini ulang butak marhite dunia on. Oto tu luas do maksudni on. Jadi anggo na parlobei nongkan pasal dilah lobei. Na paduahon marpardomuan hubani na mangurupi na tading maetek, yatim piatu pakon na mabalu. Tapi ibani na patoluhon on, age pe pondok hata ai, tapi luas tumang maksudni, manjagai diri ulang butak marhite dunia on. Dunia kehidupan on, atap i hata Indonesia iterjemahkon nongkan ai, nini sonon, dan menjaga supaya dirinya sendiri tidak dicemarkan oleh dunia. Hita haganup hinaholongan ni Tuhan, khususni nasiam inang. Anggo topik ni PA on, ai ma hidup yang murni, artini, atau ibadah parugamaon na murni, na sintong i lobei ni Naibata. Parugamaon atap ibadah yang murni, na sintong i lobei ni Naibata. Ai ma temani pakon topikni, artini. Tapi songon na iidah hita nongkan, domu hubani tolu hal do hansa isobut ijai, tontu lang icakup ai dope haganup aha na imaksud ni tema in. Alani i tema in mangkatahon goluh na seng dong sihataon, kira-kira sonai ma maksudni ai tene. Goluh atap hidup yang ibadah yang murni di hadapan Allah. Alani nini Rom 12 ai ayat 1 pakon 2, pargoluhonta on do na gabe ibadahta. Jadi lang pitah na mangonai atap na marpardomuan hubani dilah pakon pangurupion bani tading maetek pakon na mabalu hansa, atap pe padaoh diri humbani na marsedahon hita humbani dunia on. Paling tidak kesimpulanta mangkatahon, sonaha do sabotulni parugamaon, sonaha do ibadah yang murni na dear i lobei ni Naibata. Pakon sada kalimat na pondok boi hatahonta, ai ma mandalankon atap mangindahi, mandalankon sagala na madear, tapi padaohkon anjaha manimbili sagala na so harosuh ni Naibata. Anggo ai ma, ijai ma parugamaon na sintong ai. Artini, ipindahi hita, idalankon hita sagala na madear i lobei ni Naibata, sonai age i lobei ni jolma, tapi ipadaoh hita, isimbili hita, ilembangi hita sagala na so tama i lobei ni Naibata pakon i lobei ni hasoman. Anggo ai nai, ai ma parugamaon na murni na pitah i lobei ni Tuhanta. Tapi sonai pe tangkasi hita ma lobei na tolu hal nongkan. Artini, domu hubani topik on, parugamaon na murni na pitah i lobei ni Naibata ibani hagoluhanta on. Nini nongkan ai bani ayat 26, isobut ijai mangonai hubani dilah. Age hubasa salinari ayat 26 ai. Anggo adong na mangkatahon ibagas uhurni, na daulat ia. Artini, on lobei tongkin. Anggo ada, kalau ada seseorang yang menganggap dirinya sebagai orang, on terjemahanni, ase boi urah iarusi sabetulni, menganggap dirini sebagai halak na religius. Hira-hira sonai ma maksudni on. Anggo isobut ijin daulat, anggo i hata aslini on sabetulni, ai ma halak na mangahaphon dirini sahalak na religius botul. Artini ai, mangihuthon pangahapni, penilaian ni dirini, ia domma mangihuthon sagala ruhut-ruhut ni parugamaon na sintong. Tontu ai ma, religius ma bana. Janah ai do terjemahan hata na sintong ni ijin ibagas hata aslini atene. Anggo adong na mangkatahon ibagas uhurni, na daulat ia. Oh, saya ini seorang yang religius. Au siparugama do au, nini. Hape dalam pikirannya yang seperti itu, sonaha gakni parlahoni. Isobut ijin, atene. Hape lang irantei dilahni. Dilah, ya. Sada pagori na etek tumang ibagas angkulanta. Tapi memang age bani kehidupan sehari-hari on, marguna tumang do on. Anggo lang adong dilah on lang boi hita marsapi. Anggo lang adong dilah on lang iboto hita dai ni sipanganon pakon siinumon. Anggo lang adong dilah on. Hape isobut ijon, anggo lang boi irantei dilahni, tapi pangahapni bana ma sahalak jolma na religius parugama. Nini Jakobus ijon, ipaoto-oto uhurni do ia ai. Atene. Jadi uhurni mangkatahon, au on sahalak parugama. Hape lang boi irantei dilahni. Ipaoto-oto uhurni do ia ai nini Jakobus. Anjaha na parsuma do parugamaonni ai. Ya, anggo pala ma parsuma parugamaon da. Atene lang niarusi be, pangahap diri-diri ma sahalak, ya, parugama na tongon, na religius nini nongkan ai. Hape, anggo lang boi irantei dilah na etek on, parsuma parugamaonni. Ai mahua gakni dilah on, Bapa Inang? Ninta nongkan, ya, porlu tumang do ai. Untuk merasakan makanan, pakon mambondut ase isorong sipanganon ai hu bagas sonin. Atene. Anjaha marsahapi, anggo lang adong in dilah na etek in, lang boi hita bani haganupan ai. Dear lobei tongon basa hita, aha na isurat bani bindu 3. Nanget-nanget hubasahon. Bindu 3, Jakobus on. Judulni dosa ni dilah. Jadi anggo ijai nongkan lang pala ipatorang. Hansa isobut, anggo lang boi ikuasai, anggo lang boi irantei ni dilahni, parsuma parugamaon nini Jakobus. Nah, agak nini bindu 3 on, ijon ipatorang ai, nini sonon. Nasiam sanina, ulang ma buei nasiam na ra gabe guru, ai iboto hita uhum na lobih borat do jaloonta. Ai ganup hita gati marsalah. Anggo adong na so marsalah bani sahap, ai ma halak na gokan dear, ida hita. Anggo lang marsalah halak bai sahap, ninta nongkan anggo lang adong dilah on lang boi marsahap, berarti na adong do boi dilahni ase boi marsahap, ya te. Ai ganup hita marsalah. Anggo adong na so marsalah bani sahap, ai ma halak na gokan dear na sempurna, na boi marrante haganup angkulani, lang dilani hansa irante angkulani. Ibaen Jakobus on contohni. Anggo ibaen hita rante bani babah ni huda. Jadi ida hita do sadu, atene. Ida hita do sadu ganupan. Ida hita bani sadu ai, huda ai, adong do bosi isolothon ibani osangni ai. Baru hampit kiri pakon hampit kanan, ibaen ma talini, tali resni, atene. Ai do sisobut, anggo ibaen hita rante bani babah ni huda, ase boi ibalosi hita. Ai mase hudia uhur ni sais atap kusir, hujai ma ia. Itarik na kiri on, hu kiri huda ai. Itarik na kanan on, kanan huda ai. Anggo itarik duasa, so huda ai, kan? Huda ni sadu ai. Sonai ma isobut ijin. Anggo ibaen hita rante bani babah ni huda, ase ibalosi hita, gabe marguru hubanta do ganup badanni ai. Ai ma tongon. Jadi ninta nongkan, Alani kokang ai tumang, hu kiri nihun, hu kiri, hu kanan nihun, hu kanan, soh nihun, soh. Iraja hita badan ni huda na banggal ai, hape huda ai pe dao tumang banggalan ase hita. Atene. Tonggor ma. Age kapal ai na sonai banggalni, anjaha ni onjar-onjar ni logou na gogoh, ipatontang-tontang do marhite amudi na etek. Jadi da hita age kapal na banggal ai tumang, atap na kapal mesin ai, atap na kapal layar, atap na kapal na idayung pe ai, i pudi adong do etek-etek na boi igeser-geser. Laho mangarahkon huja kapal ai laho atene. Ai ma istel nahoda hanlobi ai atap sipata ai pudi. Tapi domma dong ijai semacam na boi mangarahkon huja kapal ai sihol itujuhon. Ipatontang-tontang do marhite amudi na etek ai, ai ma amudi goran ni nongkan, na etek ai, tumang, etek tumang, atap dompak ja uhur ni pangamudi ai kapalni ai. Sonai do homa dilah in. Pagori na etek do in. Tapi bue do sahap-sahapni. Tonggor ma ipausi ai. Etek pe apuy, boi do mosok ibaen harangan na bolak. Jadi sada anak ni Korea pe, boi ma tutung harangan na bolak. Sonai do hira-hira dilah on. Age pe etek ia, pangkorhonni, boi bajan, sambor tumang, atene, marpangaruh tumang. Apuy do age dilah in. Apuy do age dilah in. Memang sahali apuy on na madear do on. Apuy, anggo i atas ai nongkan, boi mambaen harangan mosok. Tapi lang anggo adong lang homa adong api, lang boi hita mamanggang, atene. Jadi adong do sipat dua ni api on. Boi madear, boi lang. Boi mambaen susah, boi mambaen enak anjaha sonang. Tarlobi anggo na matua ibani panorang on. Ase boi maridi tahan botar i. Alani adong do api da, atap listrik pe ai, pemanas atene. Igorgori otik aek, icampurhon, baru boi tenang ia maridi. Anggo lang, lang tartorkosi, alani borgon hibah ai. Jadi adong do dua sisi memang. Apuy do age dilah in. Dunia na gok hagedukon do dilah in i tongah-tongah ni pagorinta. Hasada sisi. Ipabutak do haganup dagingta, anjaha ipagajak panggulmiton ni goluhta, marhite apuy na roh hun naraka. Jadi isobut Jakobus ijon, apuy na sada sisi na so madear nongkan ai roh ni hun naraka. Na agak ni, ai boi do mambaen martinggil on, boi do mambaen manorgangi on, boi do mambaen marladung on, boi do mangoto-otoi on, boi do manipu on, atap aha deba. Horja ni dilah on, boi. Ia sagala bage ni binatang, manuk-manuk, ulok ampa dengke, tarpalomuk do. Jadi da hita, domma ibaen buei halak manuk-manuk marsapi. Itu deh. Burung kakak tua misalni, boi iajari mambakatahon horas, boi. Bage ni binatang-binatang, manuk-manuk. Ulok, boi iajari gabe sirkus. Ampa dengke, lumba-lumba, boi ibaen manlumpati gabe tontonan i kolam. Anjaha domma lomuk ibaen jolma. Ida hita lumba-lumba na banggal ai, boi iajar pawangni ai, ase manlumpati ho atas sonon, tartawai martopaki hita pakon dakdanak mangidah kejadian ai. Tapi seng tarpalomuk age sada jolma pe anggo dilah in. On ma na marbahaya ai. Tapi seng tarpalomuk age sada jolma pe dilah ai. Anggo, tontu adong do hata anggo. Anggo lang mardingat hata pakon kuasa ni Naibata. Alani marhite hata ni Naibata iajari hita, ase boi manrajai dirinta, songon Galatia 5 ai, atene. Penguasaan diri, nini ijai. Jadi anggo boi do memang ikuasai hita dirinta, aha pe tubu ibagas uhurta, aha pe tubu ibagas pikiranta, anggo boi do ikuasai hita ai, tontu dilah ai pe seng saut ihatahon, pori domma marah tumang nongkan ibagas uhur, sihol sorgangon ma na salak on, alani palakta mangidasa. Tapi alani marsora hata ni Tuhanta maningon boi do hita marrajai diri. Ikuasai hata ni Naibata ai uhurta ai, lang saut hita manorgangi. Tapi seng tarpalomuk age sada jolma pe anggo dilahin, anggo lang marhasoman hata ni Naibata. Panjahati na so ra soh do in, gok bisa hamatean. Hita haganupan. Ayat saturusni pe dear do ibasa hita, ase ulang songon na so marguna dilah ai. Memang marguna do. Alani ayat 9 mangkatahon, marhitei in do hita mamuji Tuhanta, Bapa in. Lanjar in do ipake hita mamurai jolma. Jadi adong sisi baikni, adong sisi burukni. Na tinompa do hamu hubani ropa ni Naibata. Humbani sada pamangan kaluar pasu-pasu ampa papa-papa. Nasiam sanina, ulang ma sonai. Jadi na sihol hatongkon ni jon, ase dilah ai ipargunahon ma untuk hata na madear, hata na mangapohi, hata na meneguhkan, hata na mangajar-ajari pakon satorusni. Ase ulang hata na mamurai, hata na mamarahi, pakon na legan. Tontu ai ma maksud ni on atene. Ai ma sisungkun Jakobus, mintor adong ma sada bah tubuh na marjullak-jullakkon na matobu ampa na mapaet? Sekaligus, lang adong ai, atene. Lang adong ai. Artini, bah tubuh ai, sumur nongkan ai, anggo memang na mapaet do bahni, alani anggo do homa mapaet bah songon na bani halak Israel kaluar hun Masir ate, adong do na sonai age pe lang ongga ida hita. Tapi lang ongga mungkin adong na mapaet ni marsampur, dokkon si ai na matobuni. Paling tidak ma jadi sampur ia, atene, gabe lang na boto aha beda ini. Mintor adong ma sada bah tubuh na marjullak-jullakkon na matobu ampa na mapaet, nasiam sanina. Mintor tarbuahkon hayu ara ma buah ni hayu jetun, boi ma ikaluarhon botik mangga, atap hayu anggur mambuahkon buah ni hayu ara, atap ibuahkon apokat buah ni coklat, kira-kira sonai. Sonai do homa, seng tarjullak-jullakkon bah tubuh na porat bah na matobu, rap atene. Hita haganupan. Artini na sihol sobuton ni Jakobus ijin, ulang ma namin humbani pamanganta on, humbani sahapta na iatur marhite dilah on, kaluar haduasi. Adong hata na jenges, adong hata na sambor, adong hata na memberkati, adong hata na mamurai. Ulang sonai nini, lang tarpadomu ai, nini Jakobus. Jadi nasiam inang, domma jelas marhitehon ni bindu 3 on, age pondok ihatahon nongkan pasal dilah ibani ayat 26 ai. Sonai ma hape pangidahta, pangarusionta use, dokkon sibasa hita bindu 3 nongkan. Ia majangin do hape tongon dilah on, anggo lang irajai, anggo lang irante, nini Jakobus. Ai ma sada. Artinya ai kesimpulanta, maningon boi do hita marrante dilahta. Anjaha anggo mamuji Tuhan, tontu na madear ma ai, mandoding ipake hita do tong ai. Ai pori lang adong dilahta ongko ma da, lang iarusi sahapta da mandoding da. Atene. Nini dassa. Lang adong buah ni hatani. Ai ma na parlobei. Na paduahon. Ayat 27. On do parugamaon na borsih, anjaha na so adong sihataon bani uhur ni Naibata, Bapa in. Aha ma ai? Ai ma manorih na tading maetek ampa na mabalu ibagas hamarsikonni. Mase apala ai itokankon Jakobus ijon? Manorih na tading maetek, yatim piatu pakon janda, mase ai? Atene. Nasiam inang, ida hita anggo ibasai hita Bibelta in, memang seolah-olah tersembunyi do fungsi ni nasi inang ibagas Bibelta. Apalagi basa hita, padan na basa ia atene. Dokkon cerita pasal pardosaon ni si Adam pakon si Hawa, hira-hira jarang do tarbogei goran ni sada inang. Tapi anggo bapa torus do adong, age bapa na marjahat pe ipamasuk do ijai goranna. Memang age bani panorang ni si Jakobus on, pakon bani panorang ni Tuhan Jesus, surat Jakobus on isurat dokkon sinaik Tuhan Jesus do on. Idah hita i Kekaisaran Rom, memang bapa do pokokni. Hira bapa do sitangihon, bapa do sisungkunon. Jadi anggo hak ni nasi inang, naboru, terlebih anggo domma mabalu, domma gabe janda, hira-hira lang pala sai iperhatihon bani panorang ai. Ai do ase sonai nini Jakobus. Khusus bani panorang ai, janah idah hita pe bani panorang ni Tuhan Jesus pe hira-hira sonai do te. Buat hita dua contohni bani panorang ni Tuhan Jesus. Sanggah mambere mangan Tuhan Jesus 5000 halak, isurathon panurat ai sonon. Lang ihira naboru na 5000 ai. Artini, bapa do saja, anggo naboru lang pala ietong, kira-kira sonai gakni. Agak ya dikesampingkan. Ai ma sada. Na paduahon anggo ibasa hita bani Johannes, ijai adong tardapot sada inang na marbangkis. Iboan halak Parise pakon sibotoh surat hubani Tuhan Jesus. Artini, sihol maksud ni sidea ase domu hubani aturan ni si Musa, ase ilempari ma nian sampe mate. Mase dalahi lang adong tarida ijai? Ai boi do marbangkis pitah naboru tumang? Kan ai do kan? Tontu na adong do dalahi homa na ra ase boi sonai ai. Hape dalahi ai lang isobut. Lang iaduhon sidea dalahi ai, naboru ai dassa. Memang sonai ma keadaan bani panorang ai, ai do ase itokankon Jakobus ijon. Alani hurang mendapat dukungan hukum do, terlebih inang na mabalu anggo lang adong be paramangonni na gabe pembelani. Ai do ase itokankon Jakobus ijon. Parugamaon na borsih anjaha na sintong ai ma manorih, mangunjungi, mangurupi anak yatim piatu, na so adong be painangni, pakon janda na lang adong be paramangonni. Alani sidea lang botul-botul terlindung ibagas hukum keamanan bani panorang ai. Jadi tontu anggo sonari lang sonai be. Lang pitah siparuhurhononta be pitah na tading metek pakon inang na mabalu. Janah ai do ase sonai ibaen tujuan ni PA nasiam inang on. Anggo ibasa hita tujuan ni ai sonon do nini. Lang isobut be ijai khusus na mabalu, atene. Nini sonon. Tujuan. Agar kaum perempuan dapat mempraktekkan ibadah yang murni. Nah, parugamaon na murni na sintong nongkan ai, dengan suka berbagi terhadap orang lemah. Lang isobut be ijon terhadap yatim piatu dan janda. Domma sonai nini irumushon na manusun PA-ta on, atene. Artini ai, haganup orang na membutuhkan pangurupion, sipardiateon ma ai, siparuhurhonon ma ai haganupan. Lang be pitah na tading metek pakon janda, atene. Atap na sonaha pe keberadaanni, atap na lengkap keluargani, anjaha lengkap maranak marboru. Tapi anggo porlu siurupon, porlu sitolongon, porlu sibantuon, ai ma na gabe tujuan ni PA ni nasiam inang on, agar kaum perempuan dapat mempraktikkan ibadah yang murni dengan suka berbagi terhadap orang lemah. Lang be ibatasi pitah terhadap yatim piatu dan janda. Ai ma na paduahon. Das hita hu na patoluhon. Na patoluhon nongkan manobut sonon. Anjaha manjagai diri ulang butak marhitei dunia on. Hata Indonesia, menjaga diri agar tidak tercemar oleh dunia ini. Tercemar. Jadi botoh hita, dunianta, semakin hari, ya, semakin menakutkan, semakin memprihatinkan, semakin mengerikan bahkan. Artinya, tontu idah hita do ai, Bapa Inang, age bani kehidupanta on. Age i dohor-dohorta on, i lambung-lambungta on, ya mungkin hita alani bahati jo martumpu selaku halak na marugama, na porsaya, baik halak Kristen atap parugama na legan, hatahonta marsijagaan ope hita. Tapi anggo idah barita televisi, hebat ni keadaan nuan on. Panipuon, parrampokon, perkosaan. Anjaha majangit tumang lang pitah na i darat ni keluarga, i tonga-tonga ni keluarga pe bisa terjadi. Lang majangit ma i. Sonai ma dunianta sonari. Mase sonai ai? Alani idah hita pengaruh ni dunianta on sonari on. Ai do luar biasa ni alat komunikasinta nuan, artini. Anggo sapari adong pe ija barita na bajan, lang pala sai tarbogei hubanta. Sonari on, anggo dong barita na bajan ijan, idokumenhon halak, ivideohon, dob konsi ai isebarluaskon, pintor mamboto haganupan. Memang na madear pe sonai ai do. Artini, anggo dong ijan na mangurupi halak na madabuh pori, pintor ivideohon, ikirim. Boi do tergugah uhur, siurupan ma tongon ai. Tapi anggo na bajan do isebarluaskon, boi ma homa pikiran ni halak, apalagi lang iukum ponop na mambaen na jahat ai, ya boi do hape sonai. Gabe ra do tubuh sonai uhur. Ipengaruhi hajahaton-hajahaton, keburukan-keburukan kehidupan hita sonari, secara langsung atau tidak langsung. Artini. Au majangit do mangkuahap na 2-3 minggu on. Huagam ma maronti hape lape. Kan isiarhon do torus sonaha keadaan ni Rusia pakon Ukraina. Majangit tumang. Na boto rumah susun ai na bertingkat piga, ia lang adong be pakeon be. Na maholi halak on nai nin uhur. Artini. Mangungsi homa dakdanak deba, terpaksa laho lobei alani orang tuani adong dope an, iungsihon dakdanak huja deba i rumah sakit ipaturut na baru lahir. Memang sonai majangit ni kehidupan ni dunianta sonari. Ai do sihatahon bani na patoluhon in, anjaha manjagai diri, dirinta ijagai hita, ulang buta, biar jangan tercemar, ase ulang hona na masambor-sambor ai, ase ulang kecipratan hita bani na so madear on. Manjagai ulang butak marhite dunia on. Alani dunia on sonari semakin sambor, semakin mengerikan. Namin sapari pe sonai do. Humbani mulai mardosa jolma, lalap do adong ai. Age baritanta ai mintor ihatahon do. Baru generasi kedua, si Kain pakon si Abel domma mambunu. Artini. Lang pala na luar biasa namin ai. Tapi ase ro pe Tuhan Jesus hu tanoh on, ase ulang terjadi do na sonai. Ipadame hita, ipadomu hita. Au manarik tong bangku barita ni Lukas 2 ayat ini. Hamuliaon ma, hasangapon ma bani Naibata i babou. Dame ma i tanoh on. Hanagori atas do idodingkon ai da. Sanggah partubuh ni Tuhan Jesus ai. Artini. On ma rencana, rancangan sura-sura ni dame i tanoh on. Tapi ternyata lang ra bin dame nasiam bapa, nasiam inang, lang. Malah lebih mengerikan dunianta. Alani ai, ai do ase gabe laho hita hubani kesimpulan nongkan ai. Anggo sonai, sonaha do hita patut bersikap. Marhite dilahta, marhite horjanta, marhite sahapta, marhite pambahenanta. Ai ma na isimpulhon hita nongkan inang hubani kalimat na pondok na marisi dua hal ai. Ai ma mangindahi, mangusahahon, pakon mandalankon na madear. Na madear mangihuthon hata ni Naibata, alani asal ma madear mangihuthon hata ni Naibata, na madear ma ai age banta sabotulni hajolmaon. Anjaha i samping ni ai, ai ma manimbili, manlembangi pakon manlangkon na so madear. Jadi anggo domma sonai kehidupan on sebetulni, ya, domma beres kan? Domma sonang hita, mardame-dame hita. Jadi haganup na so madear ai ipantadingkon, ilembangi, isisihkon, anjaha haganup na madear anggo on ipatumpu-tumpu, ihatahon, iparlahohon, ihorjahon. Ai ma sebetulni na boi baenonta nasiam inang secara khusus. Anggo domma sonai ai, age tujuan ni PA nasiam inang on nongkan ai na hubasahon ai, domma mardalan, domma terlaksana ibagas haganupan ai. Agar kaum perempuan dapat mempraktekkan ibadah yang murni dengan suka berbagi terhadap orang yang lemah. Sada sisi, tapi buei dope horjanta na madear. Lang pitah olah ni membantu na lemah hansa. Buei tumang horja na boi sihorjahononta, baik pribadi, baik tonga jabu rumah tangga, baik gereja, bahkan baik negara. Artini, bangsanta on, bahat dope na dihorjahononta na madear, anjaha na mambaen hamuliaon bani Naibata, hajengeson, hadameon, hadearon i tongah-tongah ni kehidupanta. Jadi sonai ma domu hubani topik ai, atau tema ai, ibadah yang murni, parugamaon na sintong, na murni, na dear na iharosuhkon Naibata, boi isimpulhon hita, padaohkon sagala na so madear, na so suman, na so talup, i lobei ni Naibata age i lobei ni jolma. Tapi mandalankon anjaha mangkorjahon sagala na madear pakon na padearhon i tongah-tongah ni kehidupan on. Baen hamuliaon ni Tuhan anjaha hadearon ni hita haganupan. Amen. Martonggo ma hita. Naibata Jahowa, Bapa nami na i surga, tarima kasih ma tongon Tuhan. Jenges ni in hanami ipodahi Ham marhite hataMu ibagas bot ni ari on, boi hanami Tuhan ibagas na tenang mamikir-mikiri sonaha ase tarjaga dilah nami, parsahap nami. Sonaha ase boi hanami gabe pangurupi, gabe na meringankan beban-beban na adong i antara ni sesama hanami. Sonai homa ase boi hanami Tuhan manlembangi, manjauhi hagala na so madear, na so harosuhMu, anjaha mamikirhon, mangkorjahon, mandalankon sagala na madear pakon na padearhon i tongah-tongah ni keluarga nami, i tongah-tongah ni humpulan gereja nami, i tongah-tongah ni persekutuan-persekutuan kehidupan nami sehari-hari on. Bahkan etek pe baen hanami Tuhan na madear in, marpangaruh do in hubani haganupan. Sonai ma pos ni uhur nami Bapa, mangurupi ma Ham, pargogoi Ham hanami, pargogoi Ham na siinang terlebih, ase boi sidea Tuhan mandalankon marhite kuasa pangurupion ni TonduyMu haganup sagala na madear bani kehidupan, baik untuk diri ni sidea sendiri, sonai untuk keluarga, sonai untuk gereja, ampa untuk kehidupan bermasyarakat, bernegara. Bapa, pos ma uhur nami, ia salosei pe holi ibadah nami on, Tuhan, Ham do tong hasoman nami, age menjelang borngin pakon borngin on, bani istirahat hanami haganupan, idop ni uhurMu Tuhan mangkasomani hanami. Tarima kasih ma Bapa, ia adong i tongah-tongah nami, khususni i tongah-tongah ni na siinang na hurang sehat, na sedang bergumul, atap alani persoalan aha pe, atap alani naborit, pakon bage-bage ni masalah-masalah kehidupan na ihadapi, mangurupi Ham, ase boi hampung haganupan, janah ibagas torang ni uhur haganup Tuhan, tarlobih na siinang mandompakkon perjalanan kehidupan na hotop mahol idalani hanami. Tarima kasih ma Tuhan, tangihon Ham hanami pakon tonggo nami on, ibagas goran ni Tuhan Jesus Tuhan nami. Amen. Kita bersyukur buat firman Tuhan yang sudah kita dengarkan. Kita akan menutup kebaktian kita dan saat ini kita akan mengumpulkan persembahan. Mari kita bernyanyi, "Apalah arti ibadahmu kepada Tuhan bila tiada rela sujud dan syukur?" Nikmati ibadahmu kepada Tuhan. Bila tiada rela sujud dan sungguh, apalah arti ibadahmu kepada Tuhan? Bila tiada hati tulus dan syukur, Ia sejati jadikanlah persembahan. Ibadah sejati kasihilah sesamamu. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan. Jujur dan tulus ibadah murni bagi Tuhan. Ibadah yang sejati adalah persembahan hidup kita kepada Tuhan. Ibadah yang sejati adalah mengasihi sesama. Ibadah yang sejati adalah hidup yang berkenan bagi Tuhan di dalam ketaatan. Mari kita nyanyikan ayat yang kedua. Marilah ikut melayani orang berkeluh, agar iman tetap kuat dan teguh. Itulah tugas pelayanan, itulah panggilan, persembahan yang berkenan bagi Tuhan. Marilah ikut melayani orang berkeluh, agar iman tetap kuat serta teguh. Itulah tugas pelayanan juga panggilan. Persembahan yang berkenan bagi Tuhan. Ibadah sejati. Ibadah sejati jadikanlah persembahan. Ibadah sejati kasihilah sesamamu. Ibadah sejati yang berkenan bagi Tuhan. Jujur dan tulus ibadah murni bagi Tuhan. Martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Bapa. Ham do tongon na mangkasomani hanami humbani na ipungkah ibadah pemahaman Alkitab ibagas pok ni ari on, anjaha domma salose. Ipatumpu hanami persembahannami, galangan tarima kasihnami. Pos do uhurnami Tuhan, boi tongon in marguna, khususni ibani tumpuan ni nasi inang, sonai i kuriamu in, sonai Tuhan, bani kehidupannami bersama, ibani na lambin sirsir hanami, tarlobih marsiurupan ibani hal-hal na mahol ibani kehidupan on. Bapa na i surga, tongkin nari, ia ipaujung hanami on, pos ma uhurnami Bapa, Ham do tongon na marramothon hanami hari lepas hari bani pardalanan ni ari-arinami. Sai adong do hahurangannami, adong do hasalahannami, ipangindo hanami hu Bamu, ampuni Ham hanami Tuhan. Salpuhon Ham hasalahan-hasalahannami in, urasi Ham hanami, ase lambin boi berkenan hanami i lobeiMu, bahen hamuliaon Bamu, anjaha hadearon ibannami haganupan. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na iajarhon Tuhan Jesus banta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu ni Tuhanta, idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapanta, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amen. Horas ma banta ganupan.